Nossa Senhora do Rosário de Fátima hatuur iha Aldeia Transporte Aéreo de Timor, Suku Bairru Pité, Postu Administrativu Dom Aleixo, Munisípiu Dili. Istorikamente, Kapela Bairru Pité hahú harii iha tempu militár Indonézia invade ona Timor-Leste iha tinan 1976. Iha tempu ne'ebá, komunidade Bairru Pité maioria ho fiar nu'udar ema sarani. Sarani sira-ne'e bá misa iha tempu domingu, maibé sira sei hasoru difikuldade oinsá maka atu haboot no hametin liután fiar sarani, tanba la iha kapela ka sentru pastorál ida mak harii ona iha suku Bairru Pité ne'ebé bele kobre área Ailok Laran, Hudi Laran, Kakulidun, Fatumeta no Manleuana. Istória kona-ba Kapela Nossa Senhora do Rosário de Fátima iha Bairru Pité ne'e ne'e, istória ne'e hahú kedas iha tempu 1976, iha ne'ebé hodi Nossa Senhora, estátua Nossa Senhora do Rosário de Fátima, husi Caicoli, mai tau iha uma ida. Tau iha uma ida iha aldeia Frekat ne'ebá, uma ida iha ne'ebá, depois hodi hala'o atividade relijiozu nian, hodi reza, no mós nia kontinuasaun, depois estabelese duni kapela temporária ida iha aldeia Frekat ne'ebá, maibé haree ho tempu, depois atividade kapela ne'e para tiha tanba asuntu, problema asuntu rai. Haree ba razaun ne'e, Señór Gastão Vasconcelos ho inisiativa rasik koordena ho estrutura suku Bairru Pité no hetan aprovasaun husi militár Indonézia, nune'e manda hansip timoroan hamutuk estrutura hodi bá foti estátua ilas Inan Maria Rosário de Fátima iha Caicoli. No lori estátua Inan Feto hodi mai tau iha uma tali. Ho nune'e deside Inan Maria Rosário de Fátima rasik sai nu'udar padroeira ba Kapela Bairru Pité. Uma tali ne'e hodi sai nu'udar fatin ka sentru atu halo atividade katekeze no relijiozu nian ba sarani tomak iha suku Bairru Pité. Iha fatin ne'e ilas Na'in Feto ne'ebé tau iha kapela nia laran hatudu milagre boot tebes ba ema katólika sira, tanba kalan-kalan estátua ilas Na'in Feto fila an ba feto-raan furak ida, hodi hatudu an ba iha forsa Indonézia, TNI Kopasgat ne'ebé iha fiar relijiaun Muslimanu. Iha tempu kalan militár sira sente la hakmatek, no sempre buka tuir atu identifika loloos sé mak feto-raan ida ne'ebé sempre bá iha lavanderia no fila mai liuhusi militár sira-nia uma oin. Señór Lona nu'udar komandante Kopasgat tuir feto furak to'o iha kapela uma tali, no haree hare-kain sanak isin-rua, no ain-fatin iha hena meza tau estátua ilas Na'in Feto. Iha momentu ne'ebá, komandante militár hamutuk ho Señór João Coli, xefe suku Bairru Pité, katekista no Señór Gastão Vasconcelos, sira koordena hamutuk bá hasoru Amu Bispu Dom Martinho da Costa Lopes, hodi hato'o informasaun kona-ba milagre ne'e, no komandante ne'e husu ba Amu Bispu atu fó autorizasaun ba militár sira atu tulun harii kapela permanente ida hodi tau estátua ilas ita-nia Inan Maria. Amu Bispu Dom Martinho fó autorizasaun duni atu harii kapela permanente no fó dalan ba sarani sira hodi bele foti tijolu dioseze nian iha Fatumeta, hodi kontribui ba konstrusaun kapela Bairru Pité. Tama iha tinan 1990, Amu Parókiu Motael, Padre Alberto Ricardo, estabelese responsavel estasaun ba períodu dahuluk nian, no nomeia Señór Paulino Palmeira Soares hanesan xefe estasaun Bairru Pité ba dahuluk to'o iha tinan 1997. Hahú iha 25 de março 1990, ha'u hanesan xefe estasaun Bairru Pité, ho iha estasaun lubuk ida ke ha'u sei halo konta ba iha estasaun Hudi Laran, Estasaun Hudi Laran, Manleuana, Surik Maas, Fatumeta, Kakau Lidu, ho iha Bairru Pité rasik. Ami-nia atividades la'o kapás, aleinde ami ho Indonézia sira hamutuk mós, ami kontinua, ami hala'o di'ak beibeik, bá beibeik, to'o 1997, ha'u atu fó fali ba iha ha'u-nia substitutu Miguel da Costa Pereira. Ne'e mak nu'udar xefe estasaun Bairru Pité fali a partir 1997 to'o 2024. Durante ne'e atividade estasaun nian ba períodu daruak hala'o de'it iha xefe estasaun nia uma, atividade katekeze hala'o iha zeladór no zeladora sira-nia uma, no misa hala'o iha estrada Señora Beatriz nia uma oin. Iha períodu rua nia laran, responsavel estasaun sira hasoru dezafiu boot tebetebes ba atividade estasaun nian, no mós ezijénsia husi sarani sira atu harii hikas kapela ida iha Bairru Pité. Tentativa dala barak hato'o ba iha governu iha tempu ne'ebá atu okupa eis-lavanderia Bairru Pité ne'ebé abandona hela, hahú husi tinan 1975 to'o iha tinan 1986. Ha'u hala'o knaar, hahú kedas iha 1990. Bainhira Sentru Bairru Pité iha ona xefe do sentru ne'ebé mak hetan fiar husi parókia, ita-nia Señór Paulino, hanesan xefe sentru hahú iha 25 de março 1990, iha ne'e forma estrutura, entaun ha'u sai hanesan xefe juventude, i aleinde ne'e mós hanesan katekista. Hanesan xefe juventude, ha'u hala'o ha'u-nia knaar mak halibur joven sira, i hodi hala'o atividade ne'ebé mak iha sentru, nune'e mós atividade ne'ebé mak hala'o iha parókia. Hanesan atividade ne'ebé mak joven sira hala'o mak hanesan koru iha parókia, depois dala ruma atividade iha sentru ne'e nia laran, iha misa ruma mós joven sira iha atividade sira hanesan partisipa iha atividade juventude ninian, hanesan bá akompaña Nossa Senhora Peregrina, ida-ne'e iha momentu hahú 87 ne'e, iha ona Na'in Feto Peregrina komesa hala'o por volta Dili Timor laran tomak ne'e, entaun iha ne'e mós ami halibur joven sira para oinsá bele partisipa mós iha eventu importante sira-ne'e. Depois tuirmai hanesan mós katekista. I katekista ne'e ha'u la iha mehi ida katak atu sai, bele sai katekista. Maibé depois de kuandu 88 ha'u simu sakramentu krizma ne'e, ha'u rona liafuan ida husi Dom Carlos dehan, to'os boot, natar boot, ema servisu la iha. Entaun liafuan ida-ne'e hanesan inspira tebetebes ha'u. Entaun ha'u kalan ne'e ha'u toba mós ha'u la hakmatek ida. Ha'u la hakmatek. I entaun iha momentu ne'e ha'u rasik hakarak hatene liafuan ida, palavra dehan to'os boot, natar boot, ema servisu la iha ne'e, entaun ha'u rasik bá buka hasoru amu. Entaun iha momentu ne'e ha'u bá buka amu iha Bidau Motak, Bidau, loos iha Bidau la, iha Lahane nian ne'e. Ha'u bá hasoru amu João Feligueira. Iha momentu ne'ebá ha'u bá dadeer-saan. Ha'u bá iha ne'ebá hasoru amu João Feligueira. Ha'u hodi husu ba amu, atu amu bele esplika uitoan ba ha'u kona-ba liafuan palavra evanjellu dehan to'os boot, natar boot, ema servisu la iha ne'e, entaun ikus mai amu dehan ó hakmatek uitoan, depois ha'u bele esplika ba ó. Ne'e amu dehan katak ne'e Maromak nia reinu ne'e boot, maibé ema servisu, ema serví ba reinu ne'e la iha, la iha. Iha tinan 1992, xefe estasaun ho ninia komitiva halo rekerimentu hato'o ba iha Governadór Timor Timur, Señór Mário Viegas Carrascalão, no Administradór Distritu Dili, Señór Armindo Soares Mariano, la hetan autorizasaun husi autoridades kompeténsia na'in-rua ne'e, ho razaun katak eis-lavanderia ne'e hanesan fatin istória ida ba iha futuru, ho nune'e labele estraga no modifika. Primeiru ha'u husu ba Estadu, ba Governadór Carrascalão, nia sei hatete katak kapela lavandaria ne'e hela ba istória, labele estraga. Tuir fali mai Governadór Abílio Soares, ha'u husu ba governadór, i governadór autoriza, bele. Ó bele bá sobu, hodi bele modifika ba kapela. Ha'u tun mai, ha'u hasoru kedas xefe suku, señór Eduardo. Ami na'in-rua tun mai, tuur kedas iha ne'e, sobu tanke sira-ne'e, hodi bele halo kapela. Modifika ba kapela. Entaun iha tempu sira-ne'ebá ha'u sente ha'u kole, ha'u troka tiha ba señór João Santos. I señór João Santos tama fali, maka nia halo programa modifika fali levandaria ba kapela. Ne'e mak sai ba ohin loron. Ne'e iha tempu ne'ebá. Depois ha'u kontinua fila fali, simu fali husi nia iha 97 mai to'o remata, maibé ha'u kontinua ona servisu ona iha fatin ida-ne'e, hodi konstrui kapela ne'e, hodi sai jadi ba ohin loron, sai kapela ida ba suku Bairru Pité. Tanba sá iha momentu sira-ne'ebá ne'e ha'u haree husi ami-nia sarani sira Bairru Pité ne'e abandonadu, fatin mós hotu la iha, entaun ha'u buka oinsá para ha'u bele desenrasca ho sarani sira atu bele hadi'a fatin ne'e sai ohin loron, sai ba kapela Bairru Pité. Iha tinan 1998, xefe estasaun Bairru Pité, Señór Miguel da Costa Pereira, ne'ebé mós servisu iha gabinete governadór Abel José Osório Soares nian, nia hamutuk xefe grupu ema na'in 30, hato'o pedidu ne'ebé hetan asinatura husi Pároku Santo António Motael, ba Señór Abel José Osório Soares, governadór Timor Timur iha tempu ne'ebá, no hetan autorizasaun, no haruka Señór Miguel da Costa Pereira bá hasoru Bupati Dili, Señór Domingos Maria das Dores Soares, hodi bele hetan lisensa harii kapela. Iha tinan 2008, liuhusi lideransa Pároku Santo António Motael, Padre António Alves, xefe estasaun Bairru Pité, Señór João dos Santos, estabelese komisaun organizadora, ne'ebé hamutuk sarani Bairru Pité deside estabelese komisaun organizadora konstrusaun Kapela Bairru Pité, ne'ebé xefia husi Señór Gil Henry Madeira hanesan prezidente, no nia membru sira iha tinan 2008, no pesoál tékniku mak Señór Saturnino Alves, halo dezeñu ba kapela hamutuk ho orsamentu. Xefe estasaun Señór João dos Santos halo esforsu konsege hetan kontribuisaun husi sarani, Estadu no Dioseze Dili. To'o harii fundasaun hada blok aas metru 1 ho balun hale'u kapela ne'e tomak. Wainhira konstrusaun kapela ne'e sei la'o hela, kondisaun saúde Señór João dos Santos nian la permite hodi kontinua knaar ne'e, nune'e nia rezigna an ho razaun saúde no entrega fali knaar ne'e ba Señór Miguel da Costa Pereira. Bazeia ba karta alegasaun servisu husi xefe estasaun númeru 1/CPB/3/2010. Iha ne'ebá iha mudansa pesoál tékniku husi Señór Saturnino Alves ho razaun tékniku, troka fali ba Señór João Carlos hodi bele halo fali dezeñu foun ba konstrusaun kapela ne'e. Señór João da Costa Pereira hanesan xefe estasaun foun simu servisu konstrusaun kapela ho kondisaun ho bloku lima konta aas metru 1. Xefe estasaun hamutuk ho xefe grupu sira hodi buka osan liuhusi rekolla kontribuisaun husi sarani, doadór governu no privadu sira. Ikusmai konsege taka kakulu kompletu iha tinan 2015, iha lideransa Padre Luis Bonaparte hanesan Pároku Santo António Motael. Iha tinan 2022, konstrusaun kapela paradu, ho nune'e estrutura Sentru Pastorál Bairru Pité hakbesik an ba Pároku Santo António Motael, Padre Guilhermino da Silva, hodi apoia lidera fali reabilitasaun kapela ne'e. No liuhusi enkontru jerál entre Padre Guilhermino da Silva, estrutura Sentru Pastorál Bairru Pité no sarani Sentru Pastorál Bairru Pité, sira halo serimónia asinatura kontratu ho valór osan 130.000 dolar amerikanu, ho kompañia Indonézia nian ho naran Eureke Gagas Utama LDA, iha Kapela Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Bairru Pité, iha fulan Jullu tinan 2022, hodi implementa konstrusaun kapela ne'e. Kapela ne'e remata iha fulan Novembru tinan 2022. Kapela ne'e entrega husi xefe Sentru Pastorál Bairru Pité sesante, Señór Miguel da Costa Pereira, ba xefe Sentru Pastorál Bairru Pité foun, Señór Júnior de Jesus Barros, iha loron 31 fulan Marsu, tinan 2024, no inaugura husi Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, iha loron 21 fulan Abríl, tinan 2024. Iha sorin seluk, xefe Sentru Kapela Bairru Pité, Señór Júnior de Jesus Barros hakarak apela ba sarani sira hodi partisipa iha misa loroloron nian, hahú iha dadeer tuku 6 ho balu no planu ba oin sei realiza misa domingu, katekeze ba sarani sira, misa kazamentu, misa ba matebian sira, no mós atividade kapela nian. Relasiona ho ita-nia kapela ne'ebé mak inaugura ona iha dia 21 de abril, husi Sua Eminénsia Kardeál, katak kapela ne'e ita bele utiliza ona hanesan misa diária, tuku 6 ho balu, no mós ho domingu. Ne'ebé husu sarani sira-nia partisipasaun másimu iha eventu sira, selebrasaun Eukaristia. Sin, kapela ne'e inaugura ona, iha ona planu husi xefe sentru, ho mós estrutura sira katak iha kapela ne'e ita mós sei realiza katekeze ba labarik sira, no mós iha planu ba oin bele mós iha kazamentu, no mós ita mós loke kapela ne'e ba sarani sira ne'ebé mak presiza, hanesan atu husu misa ba matebian, atu husu misa ba kazamentu, kapela ne'e prontu nakloke ba sarani sira hotu. Mensajen seluk mak ne'e, ha'u husu liuliu ba joven sira, di'ak liu envolve an iha atividade igreja nian, duké ba tuur, tuda malu, baku malu, di'ak liu mai halibur an iha kapela, hodi ita bele habelar tan vida espirituál nian ba sira hotu. Iha parte seluk, Mika Moniz Barreto hanesan sarani ne'ebé hela besik iha kapela hateten katak nia sente kontente no haksolok tebes tanba bele iha ona uma orasaun ba sira, hodi halibur hamutuk tuir misa no halo orasaun sira, ao mesmo tempo bele hafasil mós inan-aman, ferik no katuas sira hodi tuir misa loroloron nian no domingu nian. Sentimentu hanesan sarani ne'ebé mak hela besik kapela, sente kontente no haksolok tebes, tanba iha ona uma orasaun ida ne'ebé mak bele halibur ami sarani Bairru Pité, atu bele hala'o ami-nia orasaun, ami-nia kanta, ami-nia misa, liuliu iha atividades katekeze no liturjia nian. I ami mós kontente tanba ho kapela foun ne'ebé mak agora iha, bele mós fasilita ba ami-nia inan-aman sira ne'ebé ferik katuas ona, no mós ba maluk sira ne'ebé mak defisiénsia, no sira ne'ebé moras króniku, tanba durante sira labele bá misa iha dook, maibé ho ami-nia kapela ne'ebé foun, sira mós bele haksolok, kontente, tanba sira mós bele mai misa, no sira mós bele halo sira-nia orasaun iha kapela Bairru Pité ida-ne'e. Ikusliu, maske kapela ne'e harii ho tempu ne'ebé naruk, maibé konsege finaliza ho servisu no sakrifísiu iha tempu naruk, hodi halibur hamutuk no aprende hamutuk, ikus harii duni Kapela Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Bairru Pité, ne'ebé furak no hetan ona bensaun. Kapela ne'e sarani sira komesa hahú misa loroloron nian, hahú iha tuku 6 ho balu dadeer.